Dyma'r myfyrdod ar gyfer Mawrth y 40. A gan I bod hi'n Sul y Mamau, dwi am ddefnyddio'r rhannau o Oedfa Dydd Gweddi'r Byd 2021 a baratowyd gan Ferched Cristnogol Gweriniaeth Vanuatu. Gadewch ni wrando ar adnod gyntaf Salm 127. Os nad yw'r arglwydd yn adeiladu'r tŷ, y mae ei adeiladwyr yn gweithio'n ofer. Os nad yw'r arglwydd yn gwylio'r ddinas, y mae'r gwylwyr yn effro'n ofer. Ffocws yn gwasanaeth yw pobl Vanuatu, gwlad fechan yn ne'r môr tawel, i ieithoedd, gwerthoedd ac ysbrydolrwydd yn tarddu o ddiwylliannau melanesaidd a pholinesiaeth. Ei bod yn agored i stormydd trofannol cyson, a daeargrynfeydd, seiclonau a tsunamiau a ffrwydrau folcanig, mae'r traethau tywod du a gwyn, y riffiau cwrel a'i pysgod lliwgar, adar prydferth, ffrwythau a chnau'r fforest i gyd yn gwneud yr ynysoedd yn amgylchedd dilychwyn. Arferai'r holl ynysoedd a'r pentrefi fod â phennaeth, ynghyd â math ar lywodraeth ei hunain, i diwiau ei hunain, i ieithoedd ei hunain, a thai wedi ei toi, a dail a choed. Dei dynion a merched at ei gilydd i drafod materion pwysig yn y pharea, y tŷ cwrdd yn y pentre, pharea, tŷ cwrdd y pentref. Yn dilyn sicrhau annibyniaeth, oddi wrth gyd lywodraethau Ffrainc a Phrydain, ffurfiwyd Gweriniaeth yn 1980. Heddiw, y mae Vanuatu yn falch o gael chwifio ei baner ac arddangos ei harfbais i bawb i'w gweld. Yn niw y safon, neu yn Bislama, Long God, you me stand up. Long God, you me stand up. Gawn ni weddio, gan dechrau gyda gweddi o ddiolchgarwch. Gadewch i ni ddiolch am y pethau mawrion a wnaeth Duw. Sanctaidd, sanctaidd, sanctaidd Dduw, creawdwr y nefoedd a'r ddeiar, a phopeth sydd ynddynt. Yr wyt yn bresennol yn hanes dy bobl o'r dechreuad hyd heddiw. Dduw cariadus, yn yr hwnnysau Vanuatu, a ddolwn di. Diolch i ti am y gymdeithas a'n gilydd, a chyda brodyr a chwiorydd o amgylch y byd sydd wedi ymgynnull yn dy enw. Diolch i ti am y pethau mawr a rhyfeddol yn ein bywydau a'n cenhedloedd. Caniatau ni awdurdod, doethineb, gwybodaeth a dealltwriaeth i ofalu am ein hynysoedd prydferth a'n gwledydd. Diolch i ti am diroedd ffrwythlon, am awyr iach, amgylchedd glân, heilwen brydferth, moroedd glas a dyfroedd llonydd ynysoedd Vanuatu. Diolch i ti am leisiau'r plant yn canu, yn chwerthin a gweiddi, ac am weddiau a chaneuon yr hen a'r ifanc sy'n mynegu llawenydd dy gariad. Ac yna gweddi o gyffes. Ein tad yn y nefoedd sancteiddi'r dy enw. Safwn gar bron gorsedd gras gan gyffesu ein pechodau. Cyffeswn i ni wrando a dair, na fi ni weithredu arno. Mor aml gwnawn bethau na ddylem ei gwneud, ac anwybyddu'r hyn a ddylem ei gwneud. Wynebwn drallodion a sialensau yn ein cartrefi a'n cenhedloedd. Ceisiwn adeiladu'n cartrefi, yn credu ein bod yn adeiladu ar eiriau Iesu Grist, ond adeiladu ar y tywod a wnawn. Dymu nhw'n gael ein newid fel y gnawn yr hyn sy'n gywir a chyfiawn. Gariawdwr Dduw, cyffeswn i ni lygru'r amgylchedd a pheryglu creaduriaid y môr drwy luchio sbwriel i'w cynefinoedd. Cyffeswn ac edifarhawn am ein gweithredoedd, ac ymrwymwn i fod yn stiwardiau da o'th greadigaeth. Gwyddom y gallwn newid, ond i ni ymddiried yn o ti. Helpa ni i adeiladu'n bywydau'r dy sylfaen di, gyda ffenestri yn edrych allan i'r byd.
gyda drws agored i groesawu pawb, gyda morter i'n clymu ynghyd, gyda tho i'n cysgodi rhag stormydd bywyd. Offrymwm ein hunain yn wylaidd i fod yn di teilwng i ti drigo ynddo. Trwy'r rym dair, traws newidiau'n bywydau ni a'n cenhedloedd. Gwna ni'n debyg i deulu cyfiawnder a heddwch. Amen. I nawr ni wrando ar leisiau o Vanuatu. Mae rhaid chi, oedd e gyda fi fydd yn neud y lleisiau. Fe enw yw Reto. Reto. Yr ail o 8 plentyn ydw i, gadewais yr ysgol ar derfyn blwyddyn 6, oherwydd nid oedd arian ar gael i barhau fy addysg. Cafodd fy mrawd hynaf addysg, ond nid fi, oherwydd mae fi oedd yr ail blentyn ac yn ferch. Un diwrnod, clywais am ddosbarth gwnïo ar gyfer merched mewn canolfan leol. Gwnes gais a chefais fy nerbyn, ond nid oedd gan fy nhad arian i dalu'r ffïoedd. Roeddwn yn ddigalon, a nid oedd gennyf arian fy hun i dalu am fy astudiaethau. Roeddwn yn gwir ddymuno ehangu fy addysg, ond nid oedd cyfle o fewn y drefn addysg ffurfiol. Yna edrychais i gyfeiriad yr eglwys i gyflawni fy nehead i ddysgu. Ymunais ar grŵp ieuenctid, mynychais astudiaethau beiblaidd, ac yn ddiweddarach, ymunais â gweinidogaeth merched. Gyda'n penderfyniad am ffydd yn niw, canfyddais ffyrdd i addysgu fy hun, a chanfod sgiliau i ennill bywoliaeth i ddarparu ar gyfer fy nheulu. Yn awr, rwyf yn gwneud eitemau a'i gwerthu ym marchnad mamas. Gyda'r incwm rwyf yn gallu gofalu am fy nheulu, fy ngŵr a 3 phlentyn yn bendithiodd Duw fi a hwy. Clodforaf Dduw am y bendithion yn fy mywyd. Diolchaf i Dduw am fod yn ffynhonell fy nerth ac am fy helpu i weithredu ar yr hyn a ddysgais. Ie, dyna hanes Reto. Yn Vanuatu, mae llawer o blant o ardaloedd gwledig yn cerdded pellter mawr i gyrraedd yr ysgol. Gorfodir rhai i adael cartref a mynychu ysgolion preswyl yn ifanc iawn. Nid yw addysg yn orfodol i bawb, a mae sicrhau addysg gyfartal i fechgyn a merched yn waith parhaol. Mai Bislama yw iaith gyffredin y mwyafrif yn Vanuatu, gyda nifer o ieithoedd rhanbarthol llai yn cael ei siarad ar draws yr ynysoedd. Iaith swyddogol addysg yw Ffrangeg neu Saesneg. Ac yn awr, hanes Mothi. Fy henw i yw Mothi. Cafodd fy mrawd bach am unau'n dwyn i fyny mewn cartref un rhiant. Pan ail briododd fy mam, gadawodd ni, gyda tatci a mam gi. Wedi'n had ail briodi, eithom i fyw gyda'i deulu newydd. Pan roddodd ein llusfa menedigaeth i'w phlant, newidiodd ei hagwedd tuag atom ni yn llwyr. Oherwydd bod mwy o blant i'w bwydo, a'r tŷ yn rhy fach i bawb, gorfodwyd fi chwilio am fy mwyd fy hun ar y stryd a chysgu mewn shed ger y tŷ. Roedd gen I sach yn flanced i'm cadw rhag yr oerfel. Cyfarfyddais â Christnogion a ddywedodd wrthyf fod Duw yn fy ngharu. Nad oeddwn yn gallu dirnad y math yma o gariad yng nghanol fy nioddefaint, penderfynais ymddiried ynddo. Tyfodd yr ymddirieddaeth o mewn, a daeth yn sylfaen fy mywyd. Mae gen I ffydd Gristnogol gref, ac rwy'n rhannu fy stori, y dylem ymddiried yn niw a'i ddarpariaeth gydag eraill. Heddiw, rwy'n gweddio dros blant sydd fel fi,
wedi tyfu fyny ar ei pen ei hunain. Boed iddynt hwy, brofi cariad Duw. Dyna i ni stori mothi. Mae twf poblogaeth Vanuatu ymhlith yr uchaf yn ardal y môr tawel. Mae diffyg maith o gonsyrn mawr yn yr ardaloedd gwledig a threfol. Bod llawer o bethau'n wahanol yma yng Nghymru, mae'n poblogaeth yn gynyddol yn wynebu heriau tebyg a bygythiadau i dwf ac iechyd ein plant. Oherwydd prinder cyfleon gwaith yn yr ardaloedd gwledig, gorfodir y bobl ifanc i ymfudo i'r trefi a'r dinasoedd yn Vanuatu. Gyrhaeddant yn brin o addysg a sgiliau galwedigaethol. Felly mae swyddi'n anodd i cael. Crea hyn genhedlaeth heb ddyfodol. Mae angen polisiau a rhaglenni gwelliant ardaloedd gwledig, fel y caiff yr ifanc addysg a chanfod swyddi yn ei cymunedau. Fe wyneba pentrefi a chymunedau gwledig Cymru eu heriau eu hunain wrth i wasanaethau cludiant gael eu torri. Fel y gan Vanuatu wyneba llawer o ieuenctid Cymru ddyfodol anhysbys oherwydd rhagolygon bod yn ddiwaith ac ansicrwydd. Gadewch ni wrando ar air Duw yn yr Efengil yn ôl Mathew. Pob un felly sy'n gwrando ar y geiriau hyn o'r eiddof ac yn ei gwneud. Fe cyffelybyr un call, a adeiladodd ei di ar y graig. Disglynodd y glaw a daeth y llifogydd, a chwythodd y gwyntoedd a tharo yn erbyn y tŷ hwnnw. Ond ni syrthiodd. Am ei fod wedi ei sylfaeni ar y graig. A phob un sy'n gwrando ar y geiriau hyn o'r eiddof a heb ei gwneud, fe cyffelybu'r un ffôl, a adeiladodd ei di ar y tywod. A disgynnodd y glaw, a daeth y llifogydd, a chwythodd y gwyntoedd, a tharo yn erbyn y tŷ hwnnw, ac fe syrthiodd, a dirfawr oedd ei gwymp. Geiriau cyfarwydd. Mae'r ddameg hon yn stori o gymhariaeth a rhybydd. Cynigiau Iesu ni esiampl o sut y gall ein dewisiadau effeithio ar ein bywydau. Cawn unau weithiau, ym mhob rhan o daith bywyd, ein taro gan wyntoedd a stormydd. Oherwydd ein ffydd ofn yn Iesu Grist, cawn ein hunain yn dal yn sefyll. Pa stormydd sy'n eich bywyd chi heddi? Sut mae'ch ffydd yn darparu sylfaen gadarn i chi? Dywed Iesu, bob un felly sy'n gwrando ar y geiriau hyn o'r eiddo fi ac yn ei gwneud, fe cyffelybu'r un call. I ni rai da am actio, ond a dim yn clywed, a dim yn gwrando. Pa marfer mewn gweddi sy'n eich helpu i glywed a gwrando'n astyd ar air Duw. Cyflwyno'r ddameg ddewis i ni, bod fel y person call neu'r un ffôl, a dim yn gwrando ar eiriau gweithredu arnynt, neu yn eu hanwybyddu, gan adael iddynt lifo troson. Bydd ein bywydau yn adlewyrchu yn dewis. Yn ymhateb ni sy'n penderfynu beth a dawn ar ôl. Sut allwn ni, drwy'n dewisiadau a'n gweithredoedd, ddiwn ddoeth? Yn yma weddiau Vanuatu, neu gweddiau dros Vanuatu ar byd. Gadewch ni ymuno mewn gweddi ar ran Vanuatu ar byd. Dragwyddol Dduw, cynorthwea ni sefyll dros heddwch yn ein teuluoedd a'n gwledydd. Cyflwynwn arweinyddion a phobl Vanuatu i ddwylo doeth. Dymunwn sefyll i fyny yn erbyn y grymoedd anghyfiawn sy'n bresennol yn ein gwledydd. Gweddiwn y cawn fyw'n gytun mewn undod, cariad a heddwch, ynghyd destun amrywiaeth ethnig a diwylliant fel Vanuatu a sawl man arall yn ein byd. Clyman ni'n un mewn cariad, heddwch a llawenydd. Gweddiwn dros ferched ifanc Vanuatu, sy'n chwilio am waith a phwrpas,
Yn enwedig y rai sy'n symud i'r trefi a'r dinasoedd, oddi wrth deulu a chyfeillion yn gobeithio am fywyd gwell. Boed iddynt ddatblygu'r sgiliau angenrheidiol i ganfod gwaith, byw'n ddoeth a gwireddu breuddwydion. Gweddiwn dros blant Vanuatu. Na chant gyfle i fynychu ysgol. A rhai ar ystrydoedd sy'n teimlo'n ddigariad a gwrthodedig. Boed iddynt ganfod cysgod a lluniaeth yn eu cymunedau ac yng nghôl Duw. Gweddiwn dros gymuned Gristnogol Vanuatu. Boed iddynt lwyddo i estyn cyfiawnder a chariad Duw tuag at bawb. Boed iddynt fod yn esiampl fyw o gymuned wedi'i hadeiladu ar sylfaen gadarn Crist. Amen. Dwi'n troi orffen at weithred o ymrwymiad. Gweithred o ymrwymiad. Ar ôl gwrando ar y gwasanaeth yma, dwi'n eich gwahodd chi i fynd allan a dewis carreg ac edrych arni. Mae'r garreg fel chithau yn arbennig. Mae ei siap yn unigryw, ei lliw yn unigryw, ei diffygion yn unigryw. Defnyddia Duw yr adeiladwr tai, bob un ohonom, fel carreg, i adeiladu sylfaen gadarn o gariad. A nawn ni ymroddi i adeiladu'n bywydau ar y sylfaen hon. Nawn ni glywed, nawn ni weithredu. Ystyriwch y garreg yn cynrychioli'ch gweddiau personol a chymrwymiad i Dduw. Cadwch y garreg yn rhywle i'ch atgoffa o Vanuatu gydol y flwyddyn. Boed i'n bywydau gael eu hadeiladu ar sylfaen gadarn, gadewch i ni ailadrodd ar wyddau'r Vanuatu, yn niw y safon. Long God, you me stand up. Amen.